lamsogo joto kubi official nagi tungnai rokno nupungni ma pha tei borokno loger nai sini da pohor song tei bisal tripura song busu jorate poso unglagi tongkna tamo saka khnai nei di sanja ka hamza tono ओमफ्राय जों दिनै हिंखाय जोंनि गया हासिनानो गुवाहाटीनि तुबुलाय फाय माने जों दिबने जोंनि फ्लाइट ओमफ्राय जों नगसे हाबियाखौ र लगियाव दङ गया बिसाल जों खोनायो ओमफ्राय बर' खैथा थांगा जों नगसे हाबयाखौ ओमफ्राय आगोल किसा जों सामनानै बाथाक माने ओमफ्राय उनाव गायसाखौ खानावै आसमसा बेलाखे दाम जानि हायमा दंखा जोंनि गया सानजनानि खबरता tam sanai asum sak khanawai bo nogo phaina hanai khanawai belai tam jani hai ma tongkha ngai sangno bo bini guardian rok no sahor ma krai ngai phongo dang kham kaisa video rok phongo na kaisa bini mama update rohor ka whatsapp te hinga nai jagata update hanai tongo amo hai hainani amo hai rok ko gyana hanai tongo ta update hanai tongo update dikhaba sakha hanai tong manita nge boi call khayo se saimano samjana treatment khailia no go phai dong mai nge khanawi tam jani hai ma tongkha nge tam sanai wana se thanga actually jon kisi salai janani dorkar bo video khai roka thik nang kha jon kisi sa janani dorkar tang ke jeng tononi first to last of the ta khana jon suba khari tong jara noni update samai rok to call bu khai chona mone update bahai hanai nge jeng bok bai krang khub chai to kha bini babu no call khaika bar romia gata bini man call khayo busy phanangai mana ojora roko ke haipon ke update na krai geta bok mia sario jeng bini babu bai kise kok saka ga bo sawo jeng tam rok khaima chano jeng kisa budir ding sawo ke jini dada kok saka ya probo to saiman le call khai afupona jana sana dorkar bro jeng noko phaichinai ni sananai nangmani ta na ke mane kono saya hotar ke ani video ang nijeni video se nai bro update ding ke ang video post khai dirka ol comment nainai mane tam noko phaichinai phu kwang boi call khai noko phaichinai chu ol khate sa repeat video nainai malai noko phaichinai phu ke wanai thaga ta ke jon phaiton bong ni saba phaiton hai da ba phaiton sangno to kisa inform khlaina nangman call khlai sakai pai thaga mo ha sangmo to sa saja khamata hangkai abo call khaya at kaisa phaike ba tam jani haya da ba sangno sangpula ni sima sak sobai tongo borok no sak support khlai tongo ngai sangno at least kaisa call khai pono saka hangkai abo no lokoro ga sak choba lai mani treatment khaiton hamai ngai dabo hangkai hotat chase phailai hangkai lokoro buto kha tam jani hayang jaknai hai da ba nobodo masa kosto kai bazar sadai soba lai khasini sikla ngai bini last to treatment chemori na tongmani ngai chemori lai ya borok biang kubni ayurvedic rogo admission ro khlai ka bote ro khlai ka ngai sang update no kha ngai 20,000 rok dang kamo per day no am hai rok ngai abo to bisi tongli aborok ko ekdin se tong sinamle bote khai am hai rok ngai am hai rok kai mane sang tam jani asak samang khlai mani tam jani hai ma tong ta sang no se mane call khai pa no saya ngai belai ke tam jani bakha tam jani hai ma tong ta hai da ba sak pulan sima sang soba lai mani ngai at least kaisa call khai pa no to sakai jakham hai ma tong ta ke jeng bisala bakha tong thokong ba jeng bono lam songnan bagi phan jeng try khai hai diba tam hai ni thong bakha rok mane ojora bo ke jeng bukhok hasina nok to joto nogoi ma khana ob joto lokorok ni koimong baisa jeng ma thongo jeng to kaisa logai bo tongai maya te kongma kubun rugi rok te ba serious tongo ke bron ba kisa jora marnai kaisa logai tongai jeng ba prime minimum to mane saka hake tong ham lagno hai diba ke obno ani bisingti koini musung ma kaise jara donation khainai eba ke jara bono chu khai tonai online bisingti ani bisingti gang personally ang sana musung mane obrono stop khai ma kaisao karon bok treatment khai ang ke donation stop khai ma kaisao hai diba na abo to treatment khai ang ka sang soba lai te tam khai sanai sa hai da obno ta sang dora sugyano sugri dewa dora ma hage donation thum lai bazar sadai sang soba lai ngai treatment se khali ang ka to soba lai tam khai sanai obno hai da hanga sak lokorok soba hormani treatment khai ang ka lokorok ko ani choy abo kha koinai khabai nai abo no ta ngai abo no mar kaisa khanawi belai khawana khata ngai khorok sa borok ano sahoroise sai mano
Ngay belai tam jani hai bakhaw ma tong khata sekpa kol kaisa ponjo sengno khai saire malaya tabo fanse saimi ako bato nogo de sobai ja na ayang di tongkho nabo mata hobno ta sajang ta kono kokore broni ichha jani nukhuni jani basabuti ja hai rebana ke jeng samani karon ke jahate lukorok suwa khaba ge jeng bo first ni simi last aba update tong ke kisi ja saimana musumani ani bakhaw ke ta ke anyway bro busy ro phangi ma khana hai bran jara free tong ro bisa sano ke nog jodi full update sinan thang ke jeng screen ma number ro na bani mama bro ni ge no bo ke dita